Hello everyone, wanakkam. Selamat datang. Jom masak. Hari ni Rama nak masak ubi kayu goreng ya. Ini sesuai untuk sarapan pagi. So இதுக்கு வந்து மரவள்ளிக்கிழங்கு பெரட்ட போறேன். ஸோ இது வந்து நம்ம எப்பயுமே பசியாரிக்கு நம்ம prepare பண்ணுவோம். வாங்க செய்ய முடியும் தேவையான பொருட்கள் பார்க்கலாம். Mari kita lihat bahan-bahan yang diperlukan ya dan cara masaknya. Okay, ubi kayu dalam 250 gram. Saya kupas kulit, bersihkan dan potong macam ni. Masuk dalam air garam ya supaya dia tidak jadi hitam. Okay, உப்பு தண்ணியில் போட்டிருக்கேன். இந்த மாதிரி கழுவி சுத்தம் பண்ணி வெட்டி. இது வந்து மரவள்ளிக்கிழங்கு 250 கிராம் எடுத்துக்கிட்டேன். தேவையான அளவு தண்ணி, sedikit air, minyak masak dalam 5 sudu besar, 5 பெரிய கரண்டி சமைக்கிற எண்ணெய், 2 கொத்து கருவேப்பிலை எடுத்துங்க, 2 tangkai daun kari. Ini urat dal, kacang putih dengan campur dengan biji sawi ya. 1 sudu kopi. கொஞ்சம் தாளிப்பை வந்து கடுகும் உளுந்து எடுத்து வச்சுருக்கேன் ஒரு சின்ன கரண்டி. sedikit garam, தேவையான அளவு உப்பு, 3 biji bawang kecil, 3 சிறிய வெங்காயம், 4 காஞ்ச மிளகாய், 4 tangkai cili kering dan sedikit ikan bilis. Saya dah basuh dan bersihkan. Okay, இந்த மாதிரி கழுவி வச்சுக்கோங்க. நான் வந்து ஒரு கொஞ்சமாக எடுத்துக்கிட்டேன் நெத்திலி பொடி. செய்ய முறையை பார்த்தலாம். Jom kita tengok cara masak. Okay, sekarang saya tekan stir fry ya. Stir fry தட்டிக்கிங்க. Okay, dah panas, சுடேறிச்சு. எண்ணெய் ஊற்றிடலாம். Kita masukkan minyak masak ya. Okay, sekarang kita masukkan biji sawi dan urat dal ya. Okay, உளுத்த பருப்பும் இந்த கடுகும் போட்டுடலாம். Okay, காஞ்ச மிளகாய், daun cili kering, sekarang saya masukkan ikan bilis ya. Netili போட்டுடலாம். Okay, dah ikan bilis tu dah jadi kuning sikit, கொஞ்சம் மஞ்சள் ஆயிடுச்சு. இப்போ வெங்காயம் போட்டுக்குவோம். இப்போ masukkan bawang ya. Daun kari 1 tangkai ya. Satu lagi saya masukkan akhir sekali. ஒன்று போட்டுக்குங்க. கருவேப்பிலை, sekarang saya masukkan garam, upu போட்டுடலாம். Seterusnya saya masukkan ubi kayu ya. Maravilhoso போட்டுடலாம். Okay, kita masukkan sedikit air. Okay, air dia sama paras dengan ubi ya. தண்ணி அளவு வந்து ஒரே அளவாக இருக்கணும். இந்த கிழங்கும் இந்த தண்ணியும் ஏன்னா பெரட்ட போகிறோம். ஸோ ஒரே அளவாக இருக்கணும். ஓகே,
kita stopkan stir fry ya. Nipatirunga stir fry ya. Patiடலாம். Saya tutup ya. Kau போட்டுக்கோங்க. Tombol tu ke arah pressure பக்கம் வச்சுக்கோங்க. So saya setkan 15 minit high pressure ya. Okay, dah set 15 minit high pressure. Kita tunggu dia masak ya. Okay, அது வேகிற வரைக்கும் நம்ம வெயிட் பண்ணுவோம். Okay, dah siap ya, dah masak. So saya buka, வெந்துருச்சு. So நான் வந்து ஓப்பன் பண்ணுறேன். Kita punya dah siap. Kalau ada air sikit, saya tekan stir fry ya. கொஞ்சம் தண்ணி அரைச்சி இந்த மாதிரி stir fry தட்டிக்கிங்க. So அது வந்து சுண்டிரும். So Rama nak keringkan sikit. Ubi kayu ni dah masak. Saya nak keringkan. So saya tekan stir fry dalam 1 minit ya. Okay, bagi dia kering sikit ya. So jadi masa kita bubur air tu kena kurangkan sikit lah air lebih tak apa, kita boleh keringkan. So நல்லா வந்து ட்ரை ஆயிடுச்சு பாருங்க. ஸோ மறுபடியும் நீங்கள் வேக வச்சு இடிக்க தேவையில்ல, இந்த மாதிரி இடிக்க தேவையில்ல. ஸோ இதிலே நீங்கள் வந்து பிரட்டிடலாம் இந்த மாதிரி. ஸோ நம்மளோட மரவள்ளி கிழங்கு வந்து ரெடி ஆயிடுச்சு. dah kering ya. Ini dah kering. Saya stopkan. So kita stopkan, nipatiruவோம். Okay, saya masukkan sedikit daun kari tadi, கொஞ்சமா போட்டுக்கிறேன். Kita servekan ya. Dah siap. Nak கொஞ்சம் ட்ரையாக வேணும்னா நீங்கள் தண்ணியை குறைச்சிக்கலாம். ஓகே, kalau nak kering kita kurangkan air sikit dia. Oke. Oke, ubi kayu goreng kita dah siap. பாருங்க, மரவள்ளி கிழங்கு பரட்டல் ரெடி ஆயிடுச்சு. ini resepi nenek saya, mesti sedap. சுவையாக இருக்கும், செஞ்சு பாருங்கள். Ini sesuai untuk sarapan pagi, baik juga untuk kesihatan ya. So cubalah. Sekian, kita jumpa lagi dengan masakan seterusnya. அடுத்த நிகழ்ச்சியில் அடுத்த சமையலோடு சந்திக்கிறேன். நன்றி, வணக்கம். Thank you for watching. Bye.